Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Manlutak, Jay and Chi Carrion, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Ched Alfonso, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr., and Gloria Sason, Alejandro and Carmencita Coronel, Dahag family, Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Sikat Almario family, Joseph Alan Betwin, Luciano, Raquel, Sherlyn May Santiago. Para king birthday nang Aisa Teres David, Annie Bichel Santiago, Leonora Manlulu, Jesusito Kayanan. Para king makapasibaling kayadwanan da di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, JRB and Arian Sikat Jr., Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Buntalian, Fran Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Concepcion, Carissa, Marie, Charmaine, Ronilio, Rain, Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro. JC Von and Mylene Bitu, PJ Polintan, Joshua Angeles, Chan Alfred, April, Aliana Marie, Anika May, Alfredo Kayanan Jr., Patrick Miguel, TJ Castro, Apoles and Randy Sanchez, Jose Ocampo, Aurora Domingo, Kotek, Rosel and Eric, Freddy, Froilan and Jane, Fritz and Tina, Ivy and Froilan, Chin and Doming, Kate and AC, Mark Chener and Cherry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, Mark Leo Gatus, Alan Kayanan, Eronimo Gatus Jr., Inocencio and Mary Grace Datoy, JP Sason, Yuji and Mary Chris Sason, Edgar Parbo, Christine Dian Santiago. Para king malagwang kapaldanan da di Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Olivia Hunt, Alfredo Kayanan Jr., Josie Inco, Meli Manlutak, Ernesto Bolos, Terry Davis, Jose Romero, Chona Malyari, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Eddie Gilas, Gilbert Gintu, Jesus Calaguas, Clarita Capulong, Santi David, Gil Alena, Mercy Alena, Virgilio David, Dorita Paguntalan, Diosdado Dabu, Banjo Serrano, Alejandro Coronel, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Teresita Santiago. Para king kapayapan ding kaladua da di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Jesus Tayag, Lydia Paule, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Jennifer, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Eduardo, Valentina Parico, Eustaquio, Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Cornelia, Segundina, Zita, Herminihildo, Julieta, Alejandro, Consolacion Romero, Priscilla Toledana, Armida Caponpon, Rosalinda, Serafin, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Benedicto, Arsenia Inco, Maria, Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Epifanio, Maria Inco, Ramses Tala, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Gliceria, Presi, Zenaida, Feli, Carlito, Consolacion Magtoto, Ernesto Alfonso, Denison Raval, Francisco Domingo Senior, Conrado Ocampo, Raquel Ocampo, Amado Ramos, Celedonio Manabat, Wilmar Encarnacion, Genaro, Maximo, Bonifacia, Rodrigo, Julieta, Jove Karel, Joanna Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sita Tess David, Castor, Uring Santiago, Erning Sevilla, Jose, Apolonia, Maria, Miguel, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Inco, Juliana, Corazon, Claudia, Lucina, Eduardo Calma Senior, Getulio Calma Senior, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Conrad, Marivic, Antonia, Andres Legaspi, Tony Arceo, Paulito Inco, Amanda Espiritu, Melchor, Nieves David, Dolores Molano, Marcelo Bituin, Deogracias, Petronila Angeles, Dolores Castro, Remio Inco, Edgar Luzon, Alma Remulla, Jacinta Santiago, Antonio, Leonardo, Paulina, Vicente Santiago, Gloria Roque, Rodalyn Romero, Danilo Bacani, Dominador Roja, Teresa Canlas, Leonida, Martin, Tomas Ocampo, Rodrigo Sudaria, Eleonor, Francisco Usman. At kareng sablang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka pa karela. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Lent or Kuaresma at Malayaldo. Ing Kuaresma, yapin ya ing 40 aldo, manibat king Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday, anggana king Sabadu, bayu ing Dominggung sinubling mebie o Easter Sunday. E la pu kabilang ding aldo Domingo. Ing Kuaresma, pamagsadya ya king pamakipag-ugnayan kang Kristo, para gunaman la ring kekatamung kakulangan at agawang kasalanan, ban sisian la at gawang kapaglarinan kareti, ban mibalik king Dios. Ding maulagang aldo ning Kuaresma, mumuna pu Ash Wednesday o Miyerkules de Ceniza. Iti ing mumunang aldo ning Kuaresma, a nung nukarin, mikukurusan lang abu ding kekatamung kanuan. Paganakan na niti ing anggang agawa tamung mali at kasalanan a mikakawani kekatamu king Dios. Kadua, Maundy Thursday o Huwebes Santo. Iti ing aldo bayu ing Good Friday o Biyernes Santo. Paganakan na ing bengi bayu ya mate ing Ginu tamung Jesucristo, anyang mekisulu ya king tauling apunan karing kayang kakaluguran at apostoles. Katlu, Good Friday o Biyernes Santo. Iti ing aldo a nung nukarin, paganakan na ing pangamate at pangapaku nang Jesus king krus, pauli da ring kasalanan tamu. Aduan tamu kang Jesus a Ginu tamu, ing kayang kapatawaran, uli na ning pamanatbus na karing kekatamung kasalanan. Ing kapat, Easter Sunday o Domingo ning pangasubling mebie. Iti ing masayang aldo ning pangasubli nang mebie Jesus, para kekatamung kamtan ing bie alang angga, kayabe na ya ing dalan para akamtan tamu ing bie alang angga, kayabe na. Atlu lang bage ding gagawan tamu neng panaun ning Kuaresma. Ing pung mumuna, prayer o pamanalangin. Ing pamanalangin neng Kuaresma, makapatungkul la king pamanyawad kapatawaran kang Kristo. Metung ya namang pamagsisi, pamagbalik lub, at pamananggap king krus at lugud nang Kristo. Fasting or pamag-ayuno. Ing pamamigil king bage a sosobra, o e dapat gawan karing pangkaraniwan a agagawa tamu king aldo-aldo. Halimbawa, king pamangawat king sarili, king pamangamit king Facebook, sobrang pamamangan at sobrang luhu king kaburian tamung gawan. Iti metung yang paganaka kekatamu king pamagsakripisyu nang Jesus, at ibie ing mas dakal a oras king pamakipag-ugnayan king Dios. Ing katlu, giving money o pamamie mayap o nanumang pwedeng isaup kareng aliwa. Iti metung yang paralan king pamagbalik lugud at grasya ibat king Dios. Halimbawa, ning dapat a mayap, yapin pu ing pamagboluntaryo o pamamie donasyun pera para magamit king pamangailangan da reng pakakalulu. Kekatamu pung tandanan na kang Kristo Jesus tamu pu ating kaligtasan at dinan mayap a oras king pamanalangin, pamag-ayunu at pamamie para adinan ulaga ing sakripisyung gewa nang Jesus king Biyernes Santo at king pangasubli nang mebie. Dakal pung salamat. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya pu ing mumuna nang Domingo ning Kuaresma. At kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, sisyan tala pa mu ding kekatamung kasalanan, king katahimikan da ring kekatamung pusu, surian tala ring kekatamung sarili, ban lalu tang makapagbalik lub king Dios. Ginung Jesus, ikang minutus kekaming mamatawad king metung at metung bayu kami lumapit king altar mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, king krus ikang menyawad pakalulu para king makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang menabilin king banal a kapulungan mung misundu king kasuyuan na ning pamakisut, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, yuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, ipagkalub mu sana kekami king iting pamagsane mi banua-banua king panaun na ning Kuaresma, pasulungan na ing pamanalastas mi karing misteryo ning Ginu ming Jesucristo, at apakiabutan mi ing bubunga ra king matampa ming pamakiutus karing kapara ming tau. Iti ngan aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. Ngana ning Dios kang Noe at karing anak na, Makipagkasundu ku kekayu at pati na karing maging palipi yu ampong king balang mabie lelangan a kayabe yu, ayup, animal a malyap at matunud, karing sablang animal a kinuldas king daung a kayabe yu. Ing kasunduan ya ini: Makipagkasundu ku kekayu king e na pasibayung mikaalbug a makamate karing sablang melalang. E na mikaalbug pang sumira king yatu. Tiglung na pa ning Dios, Oini ing tanda a ibie ku karing lahing salisi. Tanda ne ning kasunduan pilatan ku at ika at ding sablang mabie lelangan kayabe mu. Bibili ke karing biga ing pinanari ku anting tanda ning kasunduan pilatan ku at ning yatu. Potang takpan keng biga ing yatu at lunto ya ing pinanari karing biga, ganakan ke ing kasunduan a gewa ku pilatan ku at ika at ding sablang mabie. E na mikaalbug pang lumipul karing mabie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Tuntunan mu, Ginu, lugud la at katutuan, karetang tutupad king kekang tipan. Itamu ngan pu. Tuntunan mu, Ginu, lugud la at katutuan, karetang tutupad king kekang tipan. Tuntunan mu, Ginu, lugud la't katutuan, karetang tupad king kekang tipan. Ginu, kaku ituru mu la sa kekang dalan. Ituru mu la kaku kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan. Uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Tuntunan mu, Ginu, lugud la't katutuan, karetang tutupad king kekang tipan. O Ginu, ganakan mu lugud mung e kukupas. Ake tapang minuna keka nang pisyag. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu ku sa kakalingwan, O Ginu. Tuntunan mu, Ginu, lugud la't katutuan, karetang tutupad king kekang tipan. Mayap ya ing Ginu at makatuliran. Tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan no ring mapagkumbaba king dalan ning katuliran. Karela tuturu ne ing tune dalan. Tuntunan mu, Ginu, lugud la't katutuan, karetang tutupad king kekang tipan. Tuntunan mu, Ginu, lugud la't katutuan, karetang tutupad king kekang tipan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Kapatad, uling i Kristo mismu mete ya para kekayu, misan mu at para kapilan man mete ya para karing kekong kasalanan. Ban kanita, akua na kong ilapit king Dios. Pete re ing keyang katawan, dapot sinubli yang mebie, anting taung espiritual, at ing espiritu na minta ya at memalita karing espiritung makasukul. Deti, ila ring espiritu ra retang e mamintu king Dios, inyang mapibabata yang menaya king pamagbalik da lub kanitang panaun a kasalukuyan ne pang gagawan Noe ing keyang daung. Ding mapilang katau king daung, walu la e gana-gana, mesagip la king danum. Ing danum a mistulang larawan ning binyag a ngeni makaligtas kekayu. Iti e ya mistulang pamanos king dinat ning katawan, nune metung yang pangakung papasiag ning malinis a konsensya king Dios. Ing binyag, makakabus ya kekayu, kapamilatan ning pangasubli nang mebie Jesucristo, a minukyat na banua, at mag-ari king wanan ning Dios. Mag-ari karing anghel, at karing kayupayan, at upayang atyu karin banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus pepapunta ne ning Espiritu king ilang, at menatili ya karin kilub ning 40 aldo, at tutuksuan neng Satanas. Bista man mangalyap lang animal ding manuknangan king ilang, kayabe na makanyan man, i Jesus e re pepaburen ding anghel, nune sinilbian de. Kaybat nang merakap Juan Bautista i Jesus minta ya Galilea, penaral na karin ing mayap a balitang ibat king Dios. Miras ne ing mituldung panaun, nganang sinabi, ing pamagari na ning Dios malapit na. Sisian yu la't painggulutan ding kekong kasalanan, at maniwala kayu king mayap a balitang darala ku. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Malisangan na naman ne pu. Kaya ing panaun atin yang identity crisis. Ngana nang marimla, ngana nang malisangan. Aintindian ku pu ing kekayung lisangan. Inya pu e gana-ganang gamat kakanyan, ne pu. Aintindian ku pu, pati pu ing gulut ku balamu lawasa ya, ne pu. Sasabo ya naman ing kanakung gulut. Pero kaluguran kung kapatad, kaniti pung aldo, linub ta na pu inyang Miyerkules king panaun na ning Kuaresma, at susundu ta ing 40 aldong pamagsadya para king piesta na ning kekatamung kaligtasan. Nanu pu ing mensahe da ring kekatamung pamamasa ngeni, ban asaupan da katamu pung misadya karing kekatamung sarili, ban asadya da katamu kapamilatan ning pamanyuri tamu karing kekatamung pusu. Balu yu pu, pota pung magpakomunyun ku, siguru, nung king obra yu king eskwela, menakit na ko pung miyayaliwang klasing gamat, mas miyayaliwang klasing gamat ing akakit mi pu ikaming pari. Ne pu? Uli pung magpakomunyun kami, miyaliwa lang klasing gamat, miyaliwang kule, ne pu? Ating maputi, ating matuling, ating miyayaliwang klasi. At apansinan mu pu king gamat, nanung klasing obra ing karelang gagawan. Halimbawa, ning kayi pu atin kung akit, gamat yang balamu e biasang manos pinggan, ne pu? O, sige, lawen yu reng gamat yu, ne? Usually pu, apin pu den, e ku pu balu manos la pang pinggan deng kayanakan ngeni, ha? Utus yu nang utus i Mayu, ne pu. Ning kayakit mu no kakinis gamat, na balamu wari masyadung malambut. Ding aliwa naman pu akit mu la, ning karelang gamat, nung e man aus matsura, e yu la kailangang pikarine. Uling dakal pung gamat a sapak kalyu. E pu, kalyu. Balu ye pu siguru ing kalyu. Yapin pu ing balat a mengasyas. E pu, ing balat a mengasyas. Usually pu atin la pung makanyan deng aluagi o reng karpinteru. Uling ustung pane meng gagamitan, mangakalyu ya. Mangakalyu ya. Inya pin pu, aganaka ku, ini pung gamat ku, ikayu man siguru, anyang memagaral tamu, ne pu? Atin ko pu sigurung kalyu karing kekayung taliri. Ing kanaku pu keni ya, medyu mas mataba ya pu ing balat ku pu keni. Ding aliwa pu atyu la pu keni. Nukarin ya bat ini? King pamagtud na ning lapis, ampo pin ballpen. Magumpisa ya pu ketang potang bayu kang sulat, balamu wari mamaltus la. At kaybat na nita, potang kinayap la, pero gagamitan mu la pa ring pane, magumpisa ne pung kakapal ing balat, magumpisa neng mangalyu. Deng pung mig-practice gitara kekayu, ne pu? Ay, Diyos ko, deng masakit deni pung taliri, reni pung arapan da reng mismung kuku, ne? Pota pung mag-practice kang gitara, talagang ustung luluwat kang mag-practice, mikakakalyu la reni. Ing buri nang sabian, pota pung mikakakalyu ka, pane meng gagamitan, at datang ing panaun, ustung atin neng kalyu, e mu ne panamdaman. Ne? E mu ne panamdaman. Aganaka ku pu kanita, deng siguru edad 50 anggang 8 o 70, ne pu? Ding tud, e ku pu balu nung deng tud yu, ima ku pu kanita ing tud na makalyu ya. Bakit? Uling deng pung bale kanita, dutung la ring karelang flooring, dutung ing sasag. Inya pin pu potang maglinis la, ala namang floor polisher. Bunut, ne pu, bunut, aldo-aldo. Pero bayu de pu bunutan ing sasag, floor wax de pa. At pota pung mag-floor wax, aliwa naman tang arti-arting kanyang-kanyang ka, de pu. Pota pung mag-floor wax la pu ring anak kanita, talagang gagapang la king sasag. Talagang bala magsakab na la king sasag. Inya pin pu ing mituturan ing karelang tud. At pota pung mumuna, ngara pu ring makatwa, mangalutu ya. Pero potang pane meng pag-floor wax, magumpisa neng mangalyu, at kanita, e mu ne panamdaman. Kaluguran kung kapatad, aliwa mu pu ding parti na ning katawan ding mangalyu. Minsan o madalas, pating konsensya tamu mikakakalyu. At ing konsensya tamu, potang makapal na ing kalyu, pating marok, bala tamu, okay mu. Uling king aldo-aldo na ning pamibie-bie tamu, gagamitan tala ring kekatamung konsensya, neng kai mangakalyuan na la. O yan pu ing sasabian na ning kaduang pamamasa, ing paganaka nang San Pedro kekatamu. Paganaka na pu ing mibie-bie tamu king malinis a konsensya. Ing malinis a konsensya, aliwa mu pu itang guilty or not guilty. Ing malinis a konsensya, balu mu ing ustu, ustu ya. Balu mung ing marok, marok ya. Neng kai pu, potang sapak neng kalyu ing kekang konsensya, neng kai ing marok, okay ya mu. Alimbawa, denan da ko pung example. Nung ala ko pung akakit marok, ikayu pung magobra king opisina, potang sasabian yung okay mu ing manuling bond paper, lapis ampong ballpen ibat king opisina, at ala kayung akakit marok, buri nang sabian, atin neng kalyu ing konsensya mu. Nung ala kang akakit marok king pamanagkas mu king asawa mu, potang mimua ka, lalapastanganan me, at sasabian mu king sarili mu, bage mu. Buri nang sabian, atin neng kalyu ing konsensya mu. Nung ala kang akakit marok king aldo-aldo mung pamaninum, at potang muli ka, malasing kang malasing at pase-pase ka king dalan, at kauli mu, ganing aldo na, nya sabian mu king sarili mu, ba, minuli na ku mang maranun, amo. Maranun ing ganing aldo. Nung ala kang akakit karin marok, at pakipaten me ing asawa mu, akakit da ring anak mu, uli na mu ning malasing ka, at ala kang akakit marok, sabian mu, mag-unwind ka mu. Buri nang sabian, atin neng kalyu ing konsensya mu. Nung ala kang akakit marok king pamagtsismis mu karing aliwa, king pamanyira mu karing aliwa, aliwa mu ing dila mu ing makalyu, nune pati ing kekang konsensya. Nya kaluguran kung kapatad, ing Kuaresma, panaun ne ning pamanyuri king sarili. Ing Kuaresma, e ne panaun ning pamanuldu nung ninu ing ating kasalanan. E ne panaun ning pamanuldu nung ninu ing marok. Ing panaun ne ning pamanuldu king sarili tamu. Pamanyuri ya karing sarili tamu, kalupa na ning mayap a balita, a nung nukarin ing 40 aldo na ning Ginu king disyerto, ya ing 40 aldo a gagamitan tamu king Santa Iglesia, ban kanita surian tala ding kekatamung konsensya. Madalas pu kasi, atin katamu pung kahilig manuldu karing kamalian da ring aliwa. Pero ing kamalian tamu, e tamu akakit. Inya pin ing panaun na ning Kuaresma, panaun ne ning pamanyuri karing konsensya tamu, ing gagawan ku ba? Balu ke pa ba ing ustu ampo ing marok? O sasabian kung ing marok, mayap ya? Ning kaypu reng anak, e mu balu nung ustu pa ing karelang moralidad king bie. Ning kaya atin pung mararakap, mangopya. Mengopya ka mu. At kaybat marakap ka. Sumbung na ka ning mestra mu kang ma mu. Nanung sabian mu kang ma mu, "Ma, e na kami mimua. Mengopya ku, pero e na kami mimua, dakal na ke man." Look at that. Balu mung mali. Pero sasabian mu king sarili mu, okay mu. O yan ing konsensyang mangalyu. Itang e mu na panamdaman ing marok. E mu na panamdaman. E mu na balu ing pamiyaliwa na ning marok ampo ing mayap. Inya pu pasaup tamu king Ginu kaniting misa. Ban kanita saupan na katamung aklatan, baklasan, ding kalyu da ring kekatamung konsensya. Ban kanita dagul tamu at sumulung pangatau. Inya pin pu ing Kuaresma, kaluguran kung kapatad, e ya mu pu panaun ning pamagbayu. Panaun ne pu ning pamanyulung ning pangatau tamu. At e tamu sumulung pangatau nung e tamu balung lawen nung saning mayap ampo ing marok. Inya ing Kuaresma, ulitan ku, e ya mu panaun na ning pamagbayu, nune panaun ne ning pamanyulung pangatau. It is not just a season so that we can change. It is a season so that we can grow and mature. Uling e gana-ganang migbayu, sinulung pangatau. Pero e gana-ganang sinulung pangatau, migbayu. Alimbawa, Among, e na ku pu sisindi ngeni, o nanu na mu, magsyabu na ku mu, nga mu. Migbayu ka. Ale, pero e ka sinulung pangatau. Among, e na ku pu late ngeni king eskwela, nanu na mu, absent na ku pu. Migbayu ka, pero e ka sinulung pangatau. Kaluguran kung kapatad, e mu mu panintunan itang magbayu ka. Kapamilatan na ning konsensya mu, Potang atin kang arapat marok, dapat balu mung marok ya. At bayuan mu ing pamibie-bie mu, at pota sanang migbayu ka, potang e mu na inulit, karin ka mu susulung pangatau. Katataulian pu, inya pung Ash Wednesday, kinuwentu ku na pu ini, anya pung deta pung sinimbang alas 6 kekayu. Pepakabit tamu pung abu king kanuan. Oneng ing problema, itamung Katoliko, deng abu king kanuan, gagawan ta lang fashion statement. Dakal kekatamu, kaybat dang pepakaskas abu king kanuan, mig-selfie na la at pinaskil da ne king Facebook. Atin ku pung karanasan, pinila ya, ikit ke, anyang pinila ya, kaskasan ku ne sanang abu, oneng ikit ku, ne kakapal makeup. Inya pin pu anyang kaskasan ku neng abu, ngana kanaku, "Among, ditak mu. Masira ing makeup ku." Itang kadwa naman pu pinila ya, atin neng abu king kanuan. Ngaku, "Ot pinila ka pa kaku? Atin na kang abu king kanuan." "Among, ita kasing EMDC neng katsureng krus na, samasan ming krus na ning kaku," ngana. At potang linwal tamu, e tala buring lako ding kekatamung abu king kanuan, at potang akit tala ring aliwa, ala lang abu king kanuan, "Ay, miras ko impyerno. Yaku banal ku, sinimba ku. Ikayu ali kayu, makasalanan kayu." Mali ita. Anyang pepakaskas tamung abu karing kanuan tamu, ing buri namung sabian, potang papakit me ing abu king kanuan mu, anyang pepakit me karing aliwang tau kaybat mung sinimba, ing sasabian mu mu, "Ating mali kanaku. Makasalanan ku." E ya pride ing abu. Simbulu ne ning sasabian mu karing aliwa, "Kalupa yu makasalanan ku. There is something wrong with me na atin kung dapat samasan king kanakung sarili." Inya kaluguran kung kapatad, let us take this opportunity. Gamitan taya ing Kuaresma. Ban kanita lawen tamu ing sarili tamu. Kekayu mu pung misawe, wari makanyan. Inya pin pu lalu kayung mipapate, uling potang atin kayung e pamikaintindi, ing lalawen yu ing kasalanan na ning asawa mu. Pero mekad, baligtaran mu. Potang atin kayung e pamikaintindi, mekad ing mas masanting kutang aliwa itang nanung kakulangan mu. Mekad ing mas masanting a kutang, nanu ing kakulangan ku? Nanu ing mali kanaku? Nanu ing e dapat a gewa ku? Uling potang biasa kang lumawe king kekang sarili, o ita ing tune kababan. That you know that something is wrong and you need to be fixed. Ating mali kekatamu. Inya tandanan yu pu, nung ninuman keni ing sasabi, ala yang bakas kasalanan, agyang mimua ko pu kanaku, mabating ko pu keng pisamban a ini. Itamu ngang atyu keti, ating mali king panugali tamu. Ding tune lalapit king banal a misa, aliwa retang perpektu. Ding lalapit king pisamban, apin detang taung mikakasala, pero panikuanan dang magbayu. Ating karokan king ugali, pero panikuanan magbayu. Ala pung perpektu keni. Ala pung alang bakas kasalanan keni. Inya atyu tamu ngan pu keti, uling sasabian tamu king Apung Ginu, "Saupan mu ku, Ginu, ating mali king ugali ku. Ating mali king pamisip ku. Ating mali karing pipilinan ku." Inya sana, kaluguran kung kapatad, kuanan taya ing pamikatagu na ning Kuaresma. Ban kanita, pasaup tamu king Apung Ginu na baklasan ing anggang kalyu da ring konsensya tamu, ban akit tamu king ing mayap yang dapat gawan, ing marok yang dapat iwasan. Amen. Pasyag taya pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, nilalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Maus tamu king Ibpa tamung atsu banua, ban pakiramdaman na la ring kekatamung panalangin, dapot lalung-lalu na kaniting banal a misa, banyad tamung saup kaya king kapamilatan na ning Anak na, king surian tala ring kekatamung konsensya, at ilako ing nanumang kalyung makapagmanhid kaniti. Nga tamu pung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para king kapamisanan ning Santa Iglesia, ban paintulutan ne ing Espiritung parating mibayu keya, misakwil king tuksu ning upaya at kasakiman, at miyatad king mayap a balita ning kapatawaran ning Dios karing sabla. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para karing tinuknang misasane king karelang kasalpantayanan, ban akit de ing dalan pabalik king Santa Iglesia, king Ginu, at king keyang ebanghelyo. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para karing taung makayarap karing maulagang pamamili king bie, ban pilinan da la ring dalan na ning katuliran at lugud, at king sablang bage, pagdulapan da ing kaburian ning Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para karing kayanakan at atin na king edad a magsadya para king binyag at para karing sasaup karela kaniting pamagsadya, ban ing Ginu pagkaluban nong kapayapan at tula. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para karing daralan karing disyerto ning kasakitan, kabiguan, at pangabigu, ban ing Espiritu pagkaluban nong sikanan pagtagumpen ding karelang kaligaligan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. O Ibpa ming malugud, king mapakumbabang pusu lalapit ke pu kekayu. Uling ding kayi ding konsensya mi kalyadu na la, ing marok maging mayap ya kekami. Saupan mu kami ban lumino ing kekaming panlalawe, at pakiramdaman mu ing kekaming panalangin kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligaya ning keyang lagyu, ning kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming malugud, saupan mu kaming matampang makapagsadya king pamidaun mi kareting ain mi, king kapamilatan da, pagmasusyan mi kabud ing pigmulan na ning banal a sakramentu mu, iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King kekaban ding 40 aldo a pamangawat mi king pamangan keti king yatu, tiru na kekami ning Ginung Jesus nung makananu mi yang gampanan iting banal a Kuaresma kambe ning pamagayunu. King pamaglupig na king sablang tuksu na ning Diablo, tiru na naman kekami nung makananu ming alabanan ing kayungyungan king marok. Kanita king pamagmasusi mi kambe ring pusung malinis karing misteryo ning pangakabus mi, akwa ming miras king alang kapupusan a kaligtasan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, ngami ngan pung pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ibat pa king kamumulan na ning yatu, dinake mu na kami king kayapan ampon lugud mu, ban maging banal kami antimo nung makananu kang banal. Balikdan ye pu karing mata yung mapamakalulu iting kapulungan a makapadurut keka, itubud mi ing Banal a Espiritu mu ban lukuban ampon pabanalan na la reting ain a yampang mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mung kaluguran, i Jesucristo, kaya meging anak mu kami mu naman. Kanitang mewala kami ampon melili, at e mi ne akit ing dalan pauli keka, lalu mu pang pepakit ing pakalulu mu kekami. I Jesus, ing Anak mu, ing bukud mung banal, at alang kamalit-malit king e matulid, penibala ne ing sarili na karing gamat mi, at pepabusta nang mipaku ya king krus. Dapot bayu na la inatyat ding gamat na, pilatan na ning banua ampon yatu, king alang anggang waga ning tipan mu, pignasan neng pagmasusyan ning Paskua, kayabe ring disipulu na. Atatandanan mi pa, kabang misulu-sulu la king apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa. Pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ngening kamalayan na ing isut na ngan ing sabla king sarili na, king kapamilatan ning dayang ibubu na king krus. Kinua ne ing kalis a mipnung alak. Pasibayu pepasalamatan na ka ampon pinuri. At dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Daraptan mi ya iting kapagmasusyan antimong kapigaganakan kang Jesucristo, ing Pasku ampon alang anggang kapayapan mi. Pagmasusyan mi ing kamatayan ampon pangasubli nang mebie, kabang panenayan mi itang mapalad a aldo potang mibalik yang pasibayu king kawakasan ning panaun, ban pagkalaman na kaming ganap a tula. Uli nita daraun mi ya keka, Dios ming tune ampon e kukupas katapatan, ing sakripisyung misusut king ketawan king lugud ampon pamikaluguran mu. O Ibpa, balikdan ming mipnung lugud ing pamilya mung inaus mung makirake king metung mung sakripisyu nang Kristo, layun pagkalam mu king upaya ning Banal a Espiritu, meyulu king nanumang pamisagsagan ampon e pamikaintindi, ing mibuklud-buklud kami king metung mung katawan. Papanatilian mu kami ngan misasanmetung king kasalpantayanan ampon lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi. Saupan mu kaming abe-abe mitalakad king kayarian mu, anggana king aldo talakad kami arapan mu king karinan mu, ban makiagum king bie da ring banal. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, at ding apostol, kambe nang Santiago, at ding kapatad ming meangu na bie a panibala mi king pakalulu mu. Kanita, mikabus na king sablang alino ning kamatayan, miyuli na kami king kakarinan a sidya mu para kekami king bayung pamaglalang, at idalit mi ing sunis ning kapasalamatan, kambe nang Kristo, ing Ginu ming sinubling mebie. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mipnung kapanaligan ampon lugud, maus tamu king Ibpa. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka anti mu. Pakit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Kordero na ning Dios, ing Ginu tamung Jesucristo, ing Anak ning Dios at ing Anak nang Maria, milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamu ngening tatanggap kaya kaniting pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting pamamangan mi king tinape ibat banua, masese sana ing kasalpantayanan mi, tumibe ing kapanaligan mi at mipasiknangan ing lugud mi. Pagparalampu mi pu keka, ing augalian mi sanang mangabiayan kang Kristo, ing tune ampon mabie tinape, at manatili kaming mibiebie king balang amanung manibatan king asbuk mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakamalan ku pung kabalen at kaparokya, muna pu anya pung bulan ning Eneru, mekalikum tamu pung 35,247 special collection para king African Missions at para king Pontifical Society of Missionary Childhood at aliwa ta pang pamangailangan. Kaniti pung bulan, atin tamu pung special collection para king World Day of the Sick at Peter's Bench o Pondo ning Santo Papa, a pangkarakalan magagastus karing sosopan ning Papa at karing miyayaliwa ta pang pamangailangan. Kadua pu, karen pung mituki-tuki Miyerkules anggang Miyerkules Santo, alas 6 ning abak anggang alas 7 ning abak, sakramento pu ning pamagbalik lub o kumpisal keni pisamban. Ken pung daratang a Biyernes, alas 3 ning gatpanapun, magumpisa pu ing Estasyun ning Krus, king San Juan Bautista, king kantu pu malapit Furnitureville o bale ning Mayor. At kasunud na pu nita, maganap ing misa king bisitas ning San Juan Bautista. Available la pu ring programa at schedule ning daratang a Kuaresma at Malaldo king kekatamu pung opisina at king Facebook page ning parokya. Katlu pu, ken pung daratang a February 24, 2024, Sabadu, alas 2 ning gatpanapun, ing general meeting da pu ning kekatamung kamadero para king Kuaresma a maganap king gazebo. Kapat pu, panagkat taya naman pu karing gagawan dukit pang pisamban keni Betis, ing karelang pamag-display king obra ra para king metung a display for a cause. Ding proceeds pu magamit la panyaup kareng kekatamung katekista, plaka at aliwa pang programa a maganap pu kasabe ning Lenten exhibit. Karen pung interesadu, ipabalu pu kang Mister Darwin Nicolas o kaya king opisina ning parokya. Katataluyan pu, agkatan da kayu pung suporta ning kekatamung Parish Religious Store ban makasaup king tuloy-tuloy a catechism program king eskwela, pondu ring kayanakan at plaka. Dakal pung salamat, ingat pu at mipapangadi, kasanmetung yu ku king pamanyuyu king Ginu at king balayan na. Reverend Father Gian Peña Sagum, Parochial Vicar. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Ing Kuaresma, panaun ne ning pamanyuri karing kekatamung sarili. Na sana, ding konsensya tamu gagana la pa. Na sana e la mengalyu. At nung atin la mang kalyu, pasaup tamu king Apung Ginu. Panbakbakan la reti, at sana balu tamu ing mayap at iwasan ing marok. Iduku yu la pu ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. O Ginu, labis-labis a kalam ing ipanigapu ming itugtug mu king banal a kapulungan mu, ban ing kapanayan dagul king kaligtasan, ing kayapan mipatatagan king kapagsubukan, at ing alang anggang kaligtasan mipihu mu naman. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At ing lubus mayupaya at maganakang Dios, panuanan na kayu kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.